Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарым, бүгүн COVID-19 профилактикатын туһунан кэпсэтиэхпин баарабын. Бары билэргит курдук, сентябрь хаҕаланыытыттан ноябрь хаҕаланар дылы элбэх киһи ыалдьан ылла. Вот, ол быыһыгар вакцинированный дьоннор эмиэ бааллар. Ол иһин төһө кыалларынан масочный режим, личная гигиена, отой күүһүрдүллэр наада. Ханна да дьылгытын иһин антисептигынан илиигитин обработкалы сылдьыҥ, мыылалаах ууннан ууна сылдьыҥ. Вот. Онно дистанция төһө дистанциятын тутуһаата. Дьиэҕит иһигэр ким эбит биир эмит киһи ыарыйда даҕаны бары эмиэ масочный режим ҥытын тутуһаата, потому что эмэ именно ыалдьыбыт киһи кэтиэхтээх диэн буолбатах. Ыалдьыбыт киһи дьонун харыстыыр, ыһыарбах курдук, онто эһии ыһыстыбат курдук бэйэҕит эмиэ кэтиэхтээххит. Төһө да доруобай буолбуккутун иһин, оччоҕуна вдвойне үчүгэйдик бэйэҕитин харыстыаххыт. Эмиэ тус-туспа режимынан аһаан, хайаан, мээнэ контактаспыт курдук. Вот. Онно бастакы симптомнар киирдилэр даҕаны температура буоллун, слабость, озноб, көмө ыарыыта буоллун даҕаны сразу обращаться, потому что хас да күн буолбутун кэннэ буолбатах. Если даже выходнойдарга ыарыйдыгыт даҕаны бука баһаалыста этиҥ, биһи баскыһыанньа аайы үс чаастан анализ ылабыт. Ону үксүн эрэ положительный буолар. Вот. А то бу кэнники эрэ кэннэргэ хайаата иһин намтаата. Киһиэхэ араас-араастык киирэр, ол иһин бука баһаалыста уһаппакка кыҥыппакка биллэрэ туруҥ балыыһаҕа. Вакцинированный дьоннор эмиэ ыалдьыбыттара быһырыыга, ол иһин төһө кыалларынан вакцинированный буоллубут да маска кэппэппит диэн буолбатах. Вакцинированный дьоннор носитель буолуохтарын сөптөр, то есть бэйэлэрэ ыалдьыһыахтарын сөптөр, оннугар чугас дьонноругар вакцинацията суохтуу эбэтэр носитель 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 курдук ыарыыны таһыан сөп. Ол иһин эмиэ иһиммиир бэйэҕитин харыстыы сылдьыҥ.